Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ndimafuna koma kuti choyamba amene akutilengera zithunzi zathu atiwonetse Ras Chikomeni Chilwawo chifukwa ali mgalimoto patsidya apo kuti tiyaone bwino lomwe komanso tikhale tikuyima kuti tifike kumeneko tilankhule nawo mwachidule kuti timve kuti kodi zikuyenda motani kuno ndikomwe iwowa Ras Chikomeni Chilwa fundraising big walk kuti aime ngati mtsogoleri wa dziko lino muzisankho chomwe tili nacho pa 16 September lapano. Pangotsala ndi mafotokoza pomwe timayamba kuulutsa kwathu zithunzi komanso mawu kuti pangotsala 189 days. Nde tikufuna timutenge Ras Chikomeni atsike mgalimoto lija kuti abwere pano timve zolinga zake. Nde tikhale tikuyima kaye kuti zimenezi zichitike mwina pang'ono chabe kungowauzako ndithu anthu amene akutimvera komanso anthu amene akuonera kuti pali anthu pakuoneka zokuti ambiri amene abwera ndi marasta. Waona sindiudziwa ngati wapanga note Alex kuti ambiri amene ali pano ndi marasta. Ukaona muchigalimoto muja amene ali mmenemo ndi Ras Chikomeni komanso ndithu marasta anzawo amene agwiraso bana yolemba Ras Chikomeni fundraising big walk nawonso ndithu ndi arasta. Nde ulendo umenewu ukuoneka kuti ali ndi support kwambiri yochokera kwa anzawo. Chabwino leya nda Ras Chikomeni atipeza tiyende choyamba. Yes, sir. Leya anaona kuti mukuyenda Beya. Yes, sir. Ndi zimene tikuziona apapazi. Chikuchitika ndi chani? Okay, ineyo ngati Ras Chikomeni ndimadziwa zokuti ukamapempha umayenera kuzichepesa. Ukamapempha uyu kuyenera uzitani kodi uzizichepesa. Tikaona Mose atafika pa phiri anamuuza kuti vula chani sabato zako chifukwa malo amene uli ndiotani ndiopatulika. Choncho ineso poona kuti utsogoleri ndi udindo umene Mlengi amapereka kwa munthu akankonda. Ine ndimaona kuti mphatso ya utsogoleri ndinayo koma vuto ndi situation mmene timakhalira ndi mwayi wathu ngati marasta. Timasowa mwayi oti imene pa chisankho chifukwa cha makobiri chifukwa choti njira sizinakhazikisidwe bwinobwino kuti amphawi amene akufuna kuima nawo pa chisankho angamatani. Ndiye njira ya modi kusavala inu sabato ndikusonyeza kuzichepetsa. Komanso kulumikizana ndi ma ancestors yanga azigogo anga. Chifukwa wina aliyense analengedwa kuchokera kuchani? Mwina Ras Chikomeni kuchani? Kudoti. Ndiye ineyo ndikulumikizana pali network ya papa. Mwina tiziyendako pang'ono kuti ulendo uziche. Osadandaula. Network ndikulumikizana ndi azigogo anga papa. Chifukwa papa oloshoko ikozo ndigwira. Koma ndili ndi cha plastic ku shoko singadigwira. Shoko president akagwida shoko tisanapite ku chisankho ziligwiriraso pene? Ineyo ndi mphamvu yoposa shokoyo. I am the son of lightning. I am the son of thunder. Ndine mwana wa chiphaliwali ineyo. Ndine mwana wa Mlengi amene ali ja. That's why tikuti ja government. Mene tikubwera pano tizichitabe kaulendoko poti mukuti big walk kweti? Tiyeni tidziponda basi lina patsogolo pale zinzake. Zona. Tikufuna timvetse. Mwati mukuyenda Beya chifukwa chopanga connect ndi anthu. Mizimu ya makolo anga kapena kuti azigogo anga ma ancestors. Tikamuona Jesus amati he was the descendant of David. Anali mdzukulu wa David. Tikamuona Emperor Haile Selassie ndi mdzukulu wa David, mdzukulu wa Solomon. Inenso ndi mdzukulu wa anthu atiwo amene aje kuphatikizapo agogo anga immediate agogo anga akaderere. Komanso agogo anga amene anabereka mayi anga David. Mwina mmaliona dzina langa lapakati nimati David. David ndzina la bambo amayi anga. Amayenda basi. Amatheka kwa basa ndrama. Amayi anga kukalonga amayenda wapasi pa magulisa madengu. Ndiye wamaona utakwera basi. Dengu sakatani sakagulisa. Mpakana basa zinoti kalima ruwayo, kalima kwenda, amalima moyenda. Ndiye amatroda. Tikaonanso Rasta is trotting. We are moving. It's a movement. Si chali chikweni koma it's a movement. Chifukwa Haile Selassie timatsatira ife analamulira dziko. Ndiye ife anakeso tifuna kupanga zitizo. Tiyerekeze kuti inuyo zachitika kuti anthu akusankhani mwakhala mtsogoleri wa dziko lino. Muzayendanso pasi chonchi. Ayi. Ndanena kuti chilichonse chimakhala nthawi yake. Mukawerenga Masalimo 1 akuti pali mtengo umabereka zipaso zake pa nthawi yake. Wakuchita iye zakuchita iye zonse amapindula nazo. Oyipa satero akunga Mungu oluka ndi mphepo. Ine ndimapanga china chilichonse pa nthawi yake.
chicho izizi ndizanthawi iliyo koma ndikatenga president pamakhala decorum pamakhala protocol president ayenera kuoneka chonchi president amakhala chonchi ine ndimadziwa zimenezozo because I went to school ndesi mmazafunanso kuti muzidapanga connect ndi mizimu ya makolo panga kale kuti pamene popo basi moyo ayi aliyesa ndi ufulu wa chipembedzo belief and thought section 33 ya constitution ineyo ndimadziwa kuti ine ngati na being rasta ndikamakapemphera ndimavula sapato pamaso pa abambo anga ndiye ndikalephere kuvula pansewa pamaenda anthu oyipa ambirimbiri apapo chabwino kunoko last comment tabwera kudzachita big work kuti mpeze ndalama yes so far muli ndalama zingati ndipo mufuna mpange raise ndalama zochuluka bwanji okay ifeyo tilibe ndalama ina iliyonse ifeyo ndalama imene timapeza ndi hand to mouth ine ndimakwanisa kuyenda kuchoka ku Chitipa mpaka Nsanje panopa ndikuchoka ku Chitipa ndikalonga I'm mobilizing chifukwa ndikufunika ndipeze anthu ozandipanga nominate nominators mwezi wake ndi wamawa tikuyamba nomination period mpaka June ndiye ndikumayenda all districts kuti ndipeze ma committee mumayenda so wapasi ma district no I'm using a car ndi gali moto yema sikuti kuyenda ukuku muonenga kuti chikomeni ngopenga take me as a human being who wants things to be done mandive ine ndimamva chisoni ndi umphawi timangonamizana because we are deprived of our rights. This is one way of expressing my right kuti ine ndakhudzidwa just like David time na majotsa alikasa mu Hebron amapita naye mu Jerusalem autanavala bwinobwino kenako likasa lichalira ayima osaenda kenako adavala ziguduli kuyamba kujama pamene paja ndi zimene David akuchita so muli pa zero that's why this is kuchitika kaya ndikanakhandirama ndikanabwera panseunga 2019 musimu ukumbukira kukomesa kuti I said it kuti constitution yathu ili pamwamba is a supreme law mandive constitution simakamba za ndrama why barring human people amene ali equal we are all equal in the eyes of the law without the law in the eyes of the law but if there is no law do you think there's going to be decorum in the first place inuyo mngati mulibe 2 million mu 2019 zinakukanikani anakuletsani eti chifukwa choti simunakwanitse 19 signatories kapena nominators 2 million simunakwanitse pano pande muli pa 10 million muli pa zero koma mufika 10 million yes ndambiri osango 10 million because ineyo ndi munthu ozindikira eti sine mbuli I went to school kwambiri ine ndagwira ntchito apita munthalika ndagwira ntchito achakwera ndimayenda ndachilima sana ndipase kolo wantamba tibwera kumene koko no tiye tione kodi usogoleri ndrama chifukwa chani amandifuna pa chimene mwabwerera achikomeni tiyambe pamene chimene mwabwerera kunsewu kuno fundraising I'm fundraising because I don't have then mufuna mundikakamiza kuti ndionekeka ndini ndrama pali vuto ndipati vuto amalawi tizimvetsetsa munthu alibe ndrama afuna apemphe ndi ndrama uzitenga kuti how can we be nthawi zina zake kukhala pasi komano kuti chifukwa chani amalawi ndi osauka dziko la Malawi president wathu akuti ndi president wa dziko losaukitsitsa ndi mugezi kuti ife ndolemera ndi president wa dziko la anthu osaukitsitsa iyeyo ngolemera zikugwirizana ine ndikuimira mphawi ine ndi president wa mphawi tiyandikire kuno kuti mwina galimoto tiyandikire kuno last comment tikufuna tikuveni mukuyankhulabe ndeti mati muyendere kuleya tayandikira kumbali yakuno chifukwa uko galimoto zimene zikuyendazo zikuoneka ngati zikhoza kuti gunda ndithu ine ndi following leya ine ndi anthu koma ndrama ndilibe ena ine ndrama anthu alibe that's it Alex mukulankhula kwawo rasi chikomena kuti pakadali pano alibe kalikonse ali pa zero nde ulendo uwu muli ndi chikhulupiriro kuti tikamakafika ku game mukhala mutapeza 10 million kwacha kapena paliso njira zina zimene mukuchita kupatulapo ulendo umenewu mwa chikhulupiriro changa ineyo sinimapanga zinthu zokayikira ndi chikhulupiriro ndrama ipezeka ndipo palibe choletsa singapezeke mwina panseupa koma 2-3 people that's the essence of kuyenda pansewu chifukwa chakuti big walk munthu amatha kuyenda kuchoka ku Morocco kukafika ku Johannesburg ndrama osalandira munjira koma ena ake they can pledge that's why pa posta imene naika flyer tinayika poso bank account ndi namba ya chani ya Airtel Money ena mandithandiza abe ine ndimandira thandizo mwina mafuta mwina stage mwina zida that's why tikuti ja government because ineyo ndi munthu individual mwandive I just want to express my right koma ndikuena ndikendi team in America they call it political action committee so ja government is coming as a political action committee to help me facilitate my candidature yeah man okay fusolina ndronena kuti 10 million ndi ya nomination yoka yes
ukufunikanso kuti Ras David Chikomeni mukuyenera kuyenda kampeni. Yes. Chifukwa Chitipa from Sanje to Chitipa kuti akumane ndi Malawi amemeze kuti akaponyere kampeni mupangira chani. Okay. Pamene pamalakwika ndi pati. Campaign sakuti traveling based campaign. It's an issue based what? Campaign. We are expressing issues here. Malawians 1.4 Simatero Zodiac. 1.4 million akuonera ja. Live Eugene imene. Yeah, imene ndi following hapa Facebook. Komano radio ndi TV it's beyond that. Osamana mizana. Ras Chikomeni. Anthu akumuzi mukafikira bwanji amene sakukwanitsa kupita pa internet kukuonani pa Facebook pakadali pano enanso mwina wireless alibe akutimvera mukafikira bwanji. Anthu amene amandiona ine kwambiri ndi akumuziwo. Ifene ndi makhala kumuziko. Ndiye muziti amene amakhala town andiona bwanji. Panopa ndi akundiona. Koma ndi makhala kumuzi. Kuzuzu ndi makhala kumuzi. Nimakhala nyumba ya mauzi, nimakhala kumunda. Ndiye anthu kundiona ineyo, andiona, chifukwa ine ndi munthu wankulu, ndimadziwa amene ndimayendera. Ndakhala ndikuyenda dziko ilili ndi Rasta. Rasta amasowa tu ufulu wambiri, sukulu, tapondezedwa ntchito, koma ine ndimatha kuyenda the whole Malawi in 1 year. Every year ndimayenda dziko lonseli. Ineyo, ndayenda ndi Efson Matafale uji. Ine ndi Rasta mmodzi. Posachedwa apa Lost History Foundation atu Sabuko. Ndili momo. My inputs are there. I'm one of the pioneers of this movement called Rastafari. Malawi munomo. So ine ni munthu odziwika. Mwina inuyo ndamese mkandidziwa. Koma anthu Malawi munomo, they know me. Ndipo amamva zimene mayankhula. Ndiye chisankho chakuti issue based what? Tisamana mizani anthu kuti kapena kupangisa misonkhano yambirimbiri. 2019 kunapangika misonkhano yambirimbiri. Koma how many votes? Tili ndi mtunda ndithu wautali wokuti tipange kapa. Siku lake ndiliti? Kapena mapazi atopa ifo mkuenda Beya. Ndakuza kuti ndi mdzukulu watu wanja. Kalima kwenda, kalima rwayo. Kalima kwenda, kalima rwayo atu amalima moenda. Ndene ndimayenda Beya, komanso ndimakonda zothamanga exercise. Chifukwa ine ndimafuna ndikazatenga dziko achinyamata azapanga ma exercise kwambiri. Sports. Komanso art ngati music. Paja ndimayimbaso. Chabwino tinakuona ni mukulumba mmawa ndekuti mapazi akonzeke. Kwa basi getting ready, getting set. Inaenda konzeka. Another critical issue Leah ndi imene timafuna timfuse ya manifesto. Yeah. Kwa manifesto likuyenera kuti ipite tu kwa anthu. Osangoti kwa anthu. Idzere ku National Planning Commission kuti zilingane. Yes, makonzeka motani tikutha mtunda. Okay. Dinene chonchi. Malawi munomo muli zosokonekera zinthu zambiri. Ine nthawi zapezeka ndizafotokoza. Because ine si munthu wamba. I've studied the law kwambiri ya Malawi. Even my independence. Inu mwamva zoti ameke aja amakhala kuma ndi ma stakeholders. I went to one of the meeting anandithamangisa. Ndiye democracy yake ili kuti. Popeza malamulo a dziko kuzuzu. Koma I attended because of one day. Okay. Chisankho ku Malawi timaona ngati ndi chazipani. Mwandiva? Chisankho ku Malawi timaona ngati ndi chazipani. Koma chisankho ndi cha Malawi. Mwandiva lea? Tizienda ndithu. Chisankho ndi cha Malawi. Apatse ni ufulu andani? Chisankho malamulo amanena kuti there shall be a president. Samanena kuti there shall be a political party. Mwandiva? Ndiye ineyo ngati munthu amene ndili independent. Sindine chipani. I'm not an organization. Make imene kumayangana kwambiri kaye ineyo. Chifukwa chisankhocho ndikupanga fund nditani. Ineyo as a citizen. Komano zipani chifukwa choti ndinavotera matipate zimakanga zikutenga mphamvu kwambiri. Pamene zipani they are in minority. They are a minority rule. Imene timayikana 1961 60s. Timakana kuti azungu they are in minority. They can't rule us. Even panopa kuna zipani 9. Chipani chimodzi silingalamulire Leah, singapeze 50+1. Koma Ras Chikomeni ndi anthu awawa. Chifukwa ku Blantyre ndi anthu. Kunzuzu ndi anthu. Tunali ukalonga kuchitika. Rasta tibwere pa nkhani ija yafusa Alex ija kuti nkhani ya manifesto. Okay. Muyendetsa motani. Okay. Kumene tikupitako democracy akamena kuti election is a process. Mwandiva? Ineyo sindingakhale pano mayankhula manifesto ndisanapangidwe nominate. That would be stupidity and foolishness. Because ine ndi msilikali. They would kulula sisi kwa adani yanga. They will shoot me down. Koma nthawi imene I will be nominated, I will come. I will tell the people the way to go. My action plan for 5 years. Zili ndi calendar zimene tukambirana nazo Ras Chikomeni. Inuyo muone kuti muli timing yanu, but the time is not on your side according to the calendar. Because akutulutsa to make calendar. Everything is under Jah control. Without Jah, you can't do something. Inuyo Jah first, man. Mukupikisana nawo, mufuna mupikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri. Yes.
dziko lililonse komanso zochitika zilizonse zimakhala ndi malamulo ake amene munthu umayenera utsatire. Ndi apatu kamba nkhani ya manifesto iyi timakamba zokuti malingana ndi malamulo ake chipani chabwino simugwirizana nazo koma chipani chikuyenereka chipange vet manifesto yawo ndi kubungwe lija la National Planning Commission malamulo ake zimene zikuyenera kuchitika. Nde inu muchita bwanji kuti nanunso muli ndi zimene mukuganizira zoyenera malamulo akukufunsanso kuti muchite zimene malamulo sakundifunsa ine yafunsa zipani. That's why ndikunena kuti malamulo azigwirizana ndi anthu amene alikuwa akuwatumikira malamulo. Lamulo limene silikugwirizana zochita za anthu. That law is inconsistent with the law. Sikutsutsana zokha. Mandive chifukwa constitution yathu is human based, human rights based. Sikukuzana ndi zipani. Kunoko timaendera presidential democracy, not political parliamentary democracy. Eti muchichewa mwina muchichewa tatitambasule mutanthauza yani sindikuvetsa. Okay, kumalawi timasankha mtsogoleri wa dziko. Sitisankha chipani. Ndiye mtsogoleri yonda amene amapanga government kapena kuti boma. Osati chipani chimapanga boma. Kulibe chipani cholamula ku Malawi. According to malamulo. Ndi National Planning Commission akaleganiza kaye. Kuti kwa vision 2020 dauza chikomeni ho. No, just a correction. David Chikomeni. Just a correction. We are talking about Malawi 2063. Nanga ndaona sindi kuzidziwa ndi vision yangu ndandisa kuidziwa. Vika vision bwanja ndandisa kuidziwa. Olo mwafuse awawa. Vision 2063 mukuidziwa. Nanga ndinauza za Malawi 2063. Awuzwa ndo mwewo. Inu mukudziwa nda? Mukudziwa ndani inuyo? Mukudziwa ndani? Mukudziwa ndani? Kuyenda kwathu kukupetelera ndi Ras David Chikomeni. Timakambirana ndi Nzangaleya posachedwa pompa. Kuti kafukufuku wakatswiri kunjako amene amayidziwa bwino ndale. Akuti 50% plus 1 vote. Singatheke opanda mgwirizano. Then namuyankhaleya posachedwa pompa kuti thumba latambe ama masula ntambe mweyo timasulireni. Okay. Kumalawi kunoko mchananenera kuti democracy yathu imakhudzana kwambiri ndi president. Imazungulira pa president osati chipani. Achipani akhoza kuopa chifukwa chakuti chipani chicha it's an organization imene nanaulira ili minority. 2019 amene analembetsa chisankho analipo 6.8 million. The out of 6.8 million palibepo anapeza half imene ili 3.4. Ndiye ulendo uno alembetsa 7.2. 7290. Yeah, close to that. Ndiye mukaona azibaniwa ali ma regions. Our parties are regional. Zibani zathu zimasatira kwambiri zigawo. Ndiye ine sinimasata chigawo. Mukati muone kuno ndi kulilongwe. Kuno kulilongwe kuliso anthu ngati mujana likomesa kuja. Mutatizo muone kuzombaso kuli anthu. Kuzuzuso kuli anthu. Kusonyeza kuti munthu kafuna kulamula dziko ukuyeno kani majority. The majority must rule. I've got the majority. Chifukwa chani? You believe you have the majority? Kwambiri 90 plus 1 ndigwira ineyo. Atikomeni mungapambane panoka pandeka nditu. Believe you me. Chifukwa chakuti keke kamene chigumu kuchigawa anthu 20 uchigawana anthu 20 aliyense atenga kakang'ono. Pamene ineyo sindikugawana nawo keke limene lolo. You believe you have the potential to get 90% of the 7 million plus 1. I've got the majority because my policies because when I would fundo za ineyo because it's issue based campaign. That's why I stick to the gun. Stick to the rules of the game. Ineyo ndiku challenge president wina aliyese. Amena kuima 2016. Akaime ndi ineyo sanga ndi wine. Ineyo I've got the majority. Ndi mphamvu. That's why 2019 our president and how he a state president. Ndidakanika kuima anafuna kuti ndathandize. It's because of the majority. Every vote counts. Vote iliyose mawerengedwa. Leo sewa ni mavote osewa. 2020 munapanga ubale ndi chipani cha DPP.
2019 zili pati. Okay, 2020 iwo achata ndifuna ine ndavomera ndipo anandiuza kuti apa ngaligalize chamba ndipo ine nzende sankhani ya chamba ichi koma munaona mmene zinakhalira kunali ma demonstrations mpaka na kunali court case imene napanga na refile zisankho kuti zisankho zichitikeso ndiye ulendo umene uja sana ndikhuze sana ndipezeso olo mafoni sama yankha ndiye pambuyo pake ndinapanga endorse pa 29 May Tose Alliance Tochi Beara amene ndi incumbent president ndiye naenda nawo vice president hata bendi kuzimba panga campaign koma titangoza chisankho I was forgotten ndinayiwalidwa. That's why ineyo pofuna chilungamo kuti chidziwike ulendo uno ndifuna ndime nawo pa chisankho kuti Amalawi adziwe choonadi kuti anthu amafuna zitigwiritsa ntchito koma kumangoti tayira ukoko. So ubale wanga ndiwo aja udatha adauchetsa okha. Matisama kuyankhani phone ndani anankhumwa onse a DBB chifukwa nthawi imeneyi moyo wanga unali under threat. Kunyumba yes kunyumba yanga nthawi yake kunamveka zoti aocha ngati anthu akukumbukira mu July 2019 kunzuzu kunapanga security nkhani yoti nyumba yanga aocha kuma zinayi zaboza just to threaten me chifukwa chakuti kunachitika ma demonstrations ena ake kunzuzu anali violent ndi anthu akafuna ukaocha nyumba ya Gudo Gondwe ndi nyumba yanga chifukwa timakhala line imodzi. So ineyo nimafuna security. What I wanted was security because munthu wina aliyense entitled to the security of the state. Moreover ine nimathandiza nde kusandiyankhula zinaonetsa kuti zimene amandifunira mwina mwake kwa iwowo zidakwana koma kwa ineyo nimeona kuti mission imene amandifunira sinateke ndipo nimafuna tisainirane mgwirizano ndipo tisanasayinirane ndi pamene zinthu zimachitika. Ineyo sikuti ndi wadzuloyi takhalapo mavota angapo. Yes angapo ndikudziwa kwa basi inuyo mukwanitsa 90+1% plus 1 votes mwaponda patipo inuyo ndikangokhala pa ballot mwaponda pati. Okay, government is not infallible. Government si chinthu choyima pachokha. Government ndi anthuwa aire government ndi anthuwa mandimve the government must reflect the will of the people. Ine ndimakamba zimene anthu amafuna ndimayimira amphawi ine ndimayimira amphawi mandimve ndi amphawi ndi ambiri kuposa anthu olemera m'Malawi. Chabwino yes achikomeni ulendo wathu unakapitirirabe ndimanena kuti amphawi ndi ambiri kuposa anthu olemera m'Malawi ndi amene amavota kwambiri ndi Amalawi amene ndi osauka anthu amene amafuna mayankho pa mavuto awo choncho ndi amene ndi ambiri ndi amene ndikudalira ineyo ndifane ndikuyimira anthu osaukawo amene akuvutika chakudya amene akuvutika mankhwala anthu amene akuona kuti mwana sichikomeni muli mayankho osati kuti chifukwa choti mwina sichikomeni yango nkonda mwina chifukwa cha maonekedwe koma chifukwa cha fundo chifukwa chisankhochi akufuna fundo issue based campaign ndimene mapanga ine chifukwa anthu aosewa kundisangalalira amamva zimene mayankhula ma TV ma social media ine sinapangiseko msonkhano koma ndili anthu ambiri pamene namapangisa misonkhano daily ndi ndalama zakuba za Malawi za misonkho koma ine sinabeko ndalama ina iliyonse sinagwirepo ntchito mu boma kapena ku company ndine individual Malawi ndichifukwa chakepo ndimvetsetsa asite kaso da make anaona kuti ineyo as an individual must exercise my right ngati ndingakhale pa ballot ine ndikutsimikizirani 90+1 ndikumenya chaka chinocho ayesere aone zimene ndipange ja government mlengi anayika government pa dziko lapansi koma anthu tinayigalukira na Isaiah 9:6 akuti the government shall be upon his shoulder. Vesi imene mmayikonda chifukwa apo sidapamba timamvetsera zimene munatiyankha mbuyomu. Yes. Isaiah 9:6 mumayibwereza kwambiri chifukwa chakuti akuti taonani kwa ife mwana wabadwa kwa ife mwana wapasidwa ifeyo mwana amene abadwa uja ndi Haile Selassie. Haile Selassie is king of kings, lord of lords, fumu ya mafumu, mbuye wa mbuye, mkango gonjetsa wafuko la Juda. Kusonyeza kuti ndi mwini wake wa government ya dziko lonse lapansi amene ali mdzukulu wa Solomon. Ku Malawi kuno atabwera 1965 anamuyitana ndi prime minister anthawi imene ya Dr. Kamuzu Banda 1965 ndipo Akamuzu Banda anayitana mafumu atatu Amberwa, inkosi ya Makosi Mberwa, Amwase ndi Amponda kuti aveke Haile Selassie ngati great chief of Malawi. Zinachitika pa 3 August 1965. Mbiri ilipo ife ndi ana Haile Selassie, ife ndi ana mfumu. Dziko la Malawi ni mbali ya ufumu wa Solomon, ife ndi ana adzukulu wa Solomon. That's why tufuna government yathu iziendera fundo za his imperial majesty. Ifake kuti ja government mudzasinda chilichonse tidzasinda china chilichonse. Inu kulowa mboma ndi kuti mpaka muyaya osati mpaka muyaya koma mlengi alipo kale chifukwa mboma alondera ja ife ndi ana ake. We are just here to govern. Waphunzitsa anthu kuti
Kodi uchikuda ndi otani tiye tizuja democracy kuta basi. Democracy yakanika. Chifukwa democracy tapereka mphamvu kwa zipani mamwe anthu. Then ndikubwera ndi maufulu anthu. The human rights. Osati political parties rights. Yeah, that's why mukaona there's political party act. Koma palibe Independent People's Act. Ife ma independence lamulo wathu lili kuti. So that lamulo ndi constitution it. Koma mafuna aziti panga divert attention. Kumapita ku zipani. Pamene zipani zakanika ku solve a problem. From 1964 up to 2005. Takhala tili ndi chipani chimozi. Chimeneso chimakhala government. That's why panopa there is a amati tagawanika. Chifukwa zipani zilipo 20 pano ndunena pano. Malawi munomo muli zipani 20. Zipani 20 zonsezo zikufuna 7.2 votes. Zona ine ino mukutengapo 90%. Plus 1. Ngani ndikuona ngati siningaita mbasule ndeka lea. Tabwera mbali inayi. Tumbala. Ama masula ndani. Ama mbasule nditambe. Mweyo. Ile ngani yandikulira. Fuso lichanda libweretsa pano lea. Mutenga mavota angati akuti atali ndi mulalo. 90 plus 1. Oh, 90% plus 1. Kala pa ballot. Process ya nomination ikateka. Yama mtsogoleri anga khale ndi mmodzi yemwe amene anapezapo mavoti mukamba apawa. Tinaona Bingu nawo anapeza awo koma sanachite kufika pa 90% plus 1 anayima pawo. Inu mwakonza njira yotani? Okay. Ineyo njira zimene ndakonza ndikupanga study government. Ndaipanga study government from 1961 mpaka na panopa. Kodi Malawi akusangalala? Denga Malawi sakusangalala akufunika immediate answer. Imene ingapase ndrama nthumba imene kuti buying power ineyo ndinayo mphamvu imeneyo yowapatsa Malawi chida chopangira ndrama cannabis komanso arts panopa cannabis ndi lamulo linavomerezedwa arts national arts and heritage council linavomerezedwa what is needed is implementation chimativuta ku Malawi ndi malamulo abwino koma pa ground zero timangoyankhula so I will use the facilities of government kuti Malawi azisangalala ngati Malawi komanso ndizasintha education yathu izikhala kwambiri practical not theory. Tufuna mechanics munthu aziphunzira from primary akamaliza form 4 azikhala kuti ntchito akuidziwa tizatesa unemployment komanso muchamba muli 18 industries chamba chitengo mozi muli chani 18 industries industries 18 kuchoka kuchamba 1 tree mpaka 2019 ni maana kuti nitengo mozi ndizalemba ntchito anthu 10 million half a population ku Malawi tili anthu over 20 million. Muli pa nkhani ya chambayi munatifotokozera chaka chatha kuti pakadali pano mwayamba business ya chamba cholinga chokuti mupeze ndalama yokuti mukalipire kubungwera meki nde mukuti muchamba muli ndalama bwanji mu business imene mumachitayi simunakwanitse kuti mupeze mo 10 million musabwere pa msewu pano muli ndalama muchamba. Ndatokoza kwambiri ineyo ndimaona ngati license imene andipatsa ife Marasta yogulisira chamba koma si license yogulisira chamba. Ndinapita ku CRA kukafunsa kwa ma directors anatiuza kuti license yathu anatipasa on trust, it's a trusteeship. Anangotipanga trust kuti chambacho timagwisa ntchito titomapeza kwa supplier ndimagwisa ntchito chambacho kugwisa ntchito ngati timati sacrament osati kuti tizigulisa ndiye kugulisa is against the law. That's why ineyo nasira pati as a law abiding citizen munthu amene mafuna kuti malamulo atsatidwe komanso munthu amene ndafaitira chambacho ndimafuna pakhale proper laws. Panopa malamulo ngosokonekera. How can you have medicinal cannabis pamene palibe dokotala lopanga prescribe disease ndi mankhwala cannabis and yet you legalize it? You legalize it for what? Mpaka nene ndifuna anthu akakupasani license yokuti nanunso muzitha kugulisa sibwezi muli panoyi. Ayi mpaka ine ndimathandiza ma president iwo a APM ankati ineyo office yanga ikhala yachani yachambayi mpaka nalola kuyenda nda DPP yacho awawaso na kulonjezani zimenezo inu muziyendetsa zamu wa chambayi kuti ndipeze ndrama. Dziko la Malawi likusowa forex chamba cha ku Malawi gold kunjako akujifuna mandive ndiye ngati anthu akujifuna ndiye kuti there is a demand. We have the supply. If it atipasa ma dollars if atapasa chamba chala kuika ndija koma mentality yoti chamba nchoipa ndi izi lero tikulira lero maone
tiyerekeze kuti mwina zavuta tili ndi chikhulupiriro kuti sizivuta zavuta kuti muyimire nawo chisankho cha pa 16 September apa ngati mtsogoleri mutha kupita ndi chipani chanji? Ine sindingapite ku chipani chifukwa ndili pamwamba pa zipani. Ine ndi government. Koma si 2020 muna joina DPP? Yes, sina joina DPP. DPP ndimene ndi joina ineyo. Chifukwa yona amene amani. Kodi DPP inabwera waino? Tu ine sinapita ku DPP. Fufuzani. Kafuse nimesalipo. Mtsogoleri si anali wa DPP? Anali president wa Malawi. I went to the government, not the party, because I don't represent the political party. And I don't overstand, not understand. Ine si wachipani. Sinabadira mu chipani. Nabadira mu government of Malawi. DPP ndi imene inapeza ino. Inu simunaipeza. Ine nalitalepera. Nimafunika nzipita ku nyumba. Chifukwa Clay asana ndibisa ukoti. Ndani yomwe ija ine ndamene namanga meki ndo yamba. Elections case number 1. Inali ya ine ndi meki. Ninalepera. I was supposed to go home and rest and wait for another election, which is this one. Imene memekezeka kuti kana 2024. But because of fracas ya 2019-2020, chifake tili pano pa 2025 constitution yatani yapanyika Sanga sindi kudziwa ngati za cabinet mwacheza kale fuandina ndinakambe za cabinet ndimasira imene ndinakusira chifukwa ndikudziwa zolinga za government. That is the government. Kodi cha government imene iyi mwakonza kale za shadow cabinet mwakonzekera kale kuti kodi ifeyo lero atatitenga wakuti akhala pakuti wakuti akhala pakuti. Ineyo ndine munthu wabwino kwambiri kwa Malawi ndi kwa Masula. Ineyo mukalimbikira you be the minister of information. Ine chifukwa ndi munthu aonetsa ntchito kuthekera kwake. Imva nkhani ili apa Alex. Ine ndifuna munthu atisonyeza osati kungomuuza kuti wekhala chakuti koma chinthuzo sakutani sakuchita. Ndi amene ndikugwira nawo ntchito panopa earmarking them ndikumaona kuti uyakulimbikira uyakufoka akulimbikirayo ndimpasa chinthu chifukwa ndemaona kuti ine ndikulimbikira kwambiri leya umagwira ntchito akulimbikirayo leya umagwira akuti andisungira udindo ndichifukwa ndi manena kuti mafuso ena ineyo sindifusa koma ine sandale ayi sindale zimezi sindingakwanise ineso siwandale ine sindupanga ndale what I'm calling is what is supposed to be done. Titenge kandime pang'ono kuti ndi ulendo ndo autali ndi cabinet ya ndi shadow cabinet yanu. A deputy president responsible for administration Rasistom Kadondo from Baraka kwa Pampulula koma kaji sapo wani muketo administration ndiye zaona city. Okay kapera mai ana kubera kupolisi kuma ka DIG ku court kujani kuma court kuma kaso deputy chief justice ku army kuma ka deputy. My deputy are supposed to be 2 operations and administration. But is office ine bambo wanga nala secretary sama joka mu office damena makonza ma meeting abwana ndamapanga ndiawo administration ndebali wina operations yemwe amathamanga background kuti kodi big wako kuti kalepo tipange chani kufunika tilembe kalata kumubisa to koma deputy president aliwo second deputy wa operations sinamone panoyi uyu mwali wa administration wa operations sinamone tikangochoka pano tupiro kalonga ndeta mutu makuti kukalonga ndisonkhano weekend pa 15 ndi pakalonga amene yonso ndi nzibambo rasta ndi nzimayi gender balance. Sono zakhala bwanji ulendo uno kuti mayi mwasiya mayi anu paja ulendo uja 2019 muna tutsa bomba mayi anu Catherine Irene Kayange assistant accountant retired mabetera mazitsada saka ndikupase ndunduna amene ajakalamba pano pali mzaka 74 akwanisa zaka 74 she's old. She's retired, but now she's tired. Another 1951. You said muna nena kuti she's retired but not tired. 2019. 2019. Pano bakada count 5 years yawo yatani. Yata. 2024 akadachoka mu office. Akakhala retirement yawo but pano ndithamange ndachinyamata. Tipite pena pali posi. Ndeko pano ndikumayendera ma district. Ndikumalemba mayina. Tinali ukalonga, tinali kuchitipa, tinali kusalima, tinali nkhotakota, koma koseko akangomva kuti Rasikomeni wabwera. Sindimauza. Koma mabwera okha. Ndiye ineyo ndikamaona. President ndinu Rasta. First deputy president ndi Rasta.
a second deputy president a Rasta tinayamba za cabinet sopano mudzazaso ma Rasta okhaokha mmene no ja government is theocratic government tachoka ku democracy tikupita ku theocracy. Theocracy mukaiona mu dictionary is the government of the most high God run by priests. Tiende nditu. Theocracy ndi ulamulo wa mlengi umene umatsogozedwa ndi ansembe. Wasembe angabe? Sangabe? O sangabe? Boma lifunika anthu achilungamo. Si munthu nanga. Rasta ni munthu wachilungamo. Eti awakulakwa ndine tidana. Ine kuba awadana nani? Ndimene tiziyendesera government. Tisamamunyengerere munthu. Akaba ntoseni. Perekani kwa munthu wachilungamo zinthu ziziyenda. Government is about service. Watumikira anthu. Basi ndi zimene ineyo ndidzapanga. Kutumikira ba. Ena atu akumadandaula, ena akumafunsa kuti kodi dziko la Malawi akalitenga chikomeni sizapezeka tonse atipangisa kuti tizisunga tsitsi. Kodi kusunga tsitsi kola kwika? Mufusa chifukwa chani? Tsitsi anapanga ndani? Sinanga zikungoenda rumu. Government. I feel isolated in this discussion. Inu ndezi zakuvuta ndi mutu. Chifukwa inu mwapeza udindo pompano. Koma ineyo machaze zanga kwa. Zakupezerani. Kuli National Arts and Heritage. Imwe adai imwe. Kuwa kunghata kuwa. Kukumbika heritage site. Ajana tifera ufulu watu aje. Amene ajao tikeko monument kumene kuti. Amene angaendese bwino zinthu zimene zija. Achina Alex inu tizakupasani ministry imeneyo. Kacha. Chikaridwe. After walking this distance. Tisana iwale so Alex. Tinali ndifunso kuti kumayambira kuja munatuza kuti mulibe kali kose muli pa zero pano mufuna 10 million. Yes. Modi 10 million imeneyi tinene kuti mwayipeza. Simusintha mapulani? Ai. Kodi ndalama zisizoti zikaja atu ineyo. Ai. Ndalamazi ola zinyamula munthu wina. Ine chimene ndifuna pa ballot. Ndikapezeka pa ballot ngani ata. Ola ameka tangone kuti achikomeni. Taona kuti tikamafuna chisankho timafuna munthu akaende wanthu. Taona kuti muli ndi anthu. We have determined. Fewa chamapereka determination. Section 45. We have determined kuti niyo muime pa chisankho without payment. Ine ndima. Aone kuti kuchisankho kundiphula zitani. I can challenge them. Malawi muno. And voter apathy is that. Anthu akumadandaula kuti mwina atsogoleri tikatenga ukuthi alibe kali kose. Akapita mbomamo nde makhala tukudya. Nde inu lero munatuza kuti ndilibe tukali kose. Fuso labwino ngakobwera ndili pa zero. A deputy president aonenanso kuvomereza kuti palibe mtima wandani. Nde mukapita matrillion amalawi, mabiliyoni amalawi mukasunga bwanji. Kuba ndi mtima wandani. Munthu kamaba umafuna ukapangire chinthu china chake. Ine ndakuza ndine Rasta man. Sini madya nyama. Ndilibe diera. Sini madya somba, sini mafanta. Modi simukayamba nyama kuseka. Ai. I promise. Mwina mukala ndile nokha ndalama hiyo. Zikubwera atu ndalama. Kwambiri. Bucket ili kuti. Bucket ija. Zikupita mbucket pacha. Iyo ilapo. Sikusonyeza ndithu kuti anthu akuwasapota ndithu Rastaman. Taona apo atulusa ndithu ma 5,000 atulukatu. Kusonyeza kuti support ndinayo. Umboni ndi uti. Anthu akufunitsitsa. Chifukwa ufulu nde utiwo. Anthu tikakhalapo ambiri. Anthu amakhala ndi choice. This is 50+1 so idani. Itekaso. Chifukwa anthu ayikalamulo eti. Koma ine ndidusa chani? Lamulo laolo. Chifukwa dziko limafunika izina mudu ani majority. President ameti kumusankha azikhala ndi anthu kumpoto, pakati ndi kumwera. That means you have the mandate kupanga govern. Ndeyo ineyo what I want anthu azimvetsetsa chimene tili. Sikukhala ndi ndrama kuti ulamule dziko. Anthu akamaponya chonchi ndeli ndrama ije kuti ikukwera. Andizizilea kuuza kuti mwatolera zingati panga kunokoka kuplanta yaso tikapanga tabwerani pakati pa kuplanta yatupitaso apapa
kuzombaso tikutani chifukwa ameki atiuza kuti tikhozokambirana ndi local authority iliyonse kuti tikapangeko fundraising komanso ni mbali ya mobilization. I'm mobilizing my people to get making them ready. 2019 yes anthu anaona ngati kuti mwachita chipongwe mwangopita umene kuja nkukayeserera zida munangochita zachibwanabwana choncho zanga mmene timakumbusira unaona kuti simakhala ngati zachibwanabwana choncho za drama akudziwa kuti mulibe kalikonse ndikupita ndithu kukakhala pamene paja ulendo uno muchita zenizeni zakupya ndithu simupanga zachibwanabwana zichatu tinaona funso labwino kwambiri leya kumalawi kuno anthu adziwe munthu ukafuna chabwino usamazibise aliyense amafuna pabwino palibe amafuna umphawi ndiye ineyo sindikadamangolira amati mwana olira mwana osalira amafera kuti kunsana mandive ine malamulo a Malawi constitution inayipanga study for over 20 years simakambapo za ndalama imakamba za ufulu chifukwa chani tili muchipani chimodzi tinalibe Bill of Rights chapter 4 cha constitution siti mavotera president anali mmodzi wa muyaya zoti nenzakhala president sili malota ako komano 1993 tinapanga referendum ine nali mmodzi amene nakavota nawo referendum komanso navota nawo the first general elections ya 1994 I was about 17 and 18 then from there sinavoteso mpaka 2019 chifukwa chani nafika po ndivoteso kuvota ndi kusavota is a right the same right entails you to stand section 40 subsection 3 of the constitution mutoka werenga section 40 ndi pamene pali ma political rights munthu andi ufulu opanga chipani kuweza kuti oyambirira amati na mizeru yeah as a matter of fact akuoneka kuti werengani constitution ja government kuitsata malamulo a Malawi kwambiri okay dziko la Malawi linaveka ufumu Haile Selassie mwini government ndi ndani popeza kamuzubandayo analipo koma anakaitana Haile Selassie kuti azavekedwe ngati emperor ku Malawi kuno great chief of Malawi koma kunabweranso tu Queen Elizabeth Queen amapita mesati mafuna ufulu wanthu akuda we are Africans Africanization imene inakanika pamene Malawi inapanga ubale ndi South Africa amene anamanga Capitol Hill ndi ngongole you were 16 by then kumaimbidwa nyimbo yonena kuti wabwera ndi mkazi wake Queen wabwera ndi mkazi wake Queen ndiye mukunena kuti it's not only Emperor Haile Selassie Queen amaimira British monarch ife sima British we are Africans Haile Selassie akuvekedwa ufumu 1930 pa 2 November Britain inatumiza Duke of Gloucester kukapereka ndodo imene abedwa ku Ethiopia ndi Mark Antony ndi Julius Caesar mu nthawi ya Roman Empire imeneyo ndi ndodo ya ku Juda imene alembedwa prince and princess shall come out of Ethiopia shall soon stretch forth her hands unto God section Psalm 68 verse 31 ndodo imene inabwera ndi Duke of Gloucester nthawi iti kunali kuzabereka pattern of power ma president akamasinthana kutera kwine ndikawina pa 16 pa adzandipasa chindodo mwambo choma kachita ku stadium inauguration ikati paka kulumbiritsidwa kumene kuja kumatanthauza kuti government ndiweyo Britain pamene apereka ndodo ija inatanthauza kuti olamula ndi Haile Selassie komanso ku Ethiopia 1868 kunabwera ma British anamangidwa ma envoys aku Britain kunatumizidwa wankhondo amati Lord Napier anazipha eka Theodora emperor wa nthawi itiyo Ethiopia Apollo independence nkhani ya kufuta kwa mafuta kuli nkhani ya kukwera mitengo kwa zinthu kuli nkhani ya kusowa kwa forex ndi zina zotero inu ja government yanu mukuganiza ngati mungathane nazo zimenezi modani tiyandikire chikweza mauji choyambirira ndanena kuti ndipo ndizibwereza ku Malawi chimene tikufuna ni ndalama mwamvetsetse kodi ndi chani chingatipase ndalama mwachangu chamba 1 kg ya chamba panopa yumagulitsidwa 4 million the House of Africa Premier Investments kumalingunde uko 4 million according to inspector of Cannabis Regulatory Authority grant na nchito chamba chake chiti chimene chakunja indica
Boma la Malawi inavomereza chamba chakunja maloma chamba chake. Pake biwi inapangidwa soka chiwiri cha sana saina president. Ija ndiye Malawi code. Imene ine ndikangolowa ndikapanga implement. Ndrama zibwera ku Malawi. Ine ndi umboni. Ndrama anthu ali nazo. Koma malamulo athu ndi amene akuyendetsa malamulo si anthu abwino. Alibe chilungamo. Ineyo lasichikomeni sindingamavutike pamene ndamenya nkhondo ya chamba Malawi. It doesn't make sense. Anthu ena kama opa kuti boma limene is oppressive. Kuti inu maganizo anu alunjika pa chamba basi. Mungo panga za chamba. Koma osati chabe chamba. Government chinthu chachikulu chimakhala nthambi zosiyana. There's 8M strategy. This is agriculture, there's tourism, there's mining. In a symbol. So you are subscribing, you are Rastigomen, you are subscribing to the ATM strategy? Yeah man, why not? And not only that, there's arts and creative arts. Malawi muno mulachina lulu, mulachina limbani banda, mulachina Rastigomen. Why not promoting them? Promote art. Ziko la Jamaica kuli Minister of Entertainment. Kapena Alex, mwina ndichifukaso pa ulendo akuyenda nditi akuyenda nato pachana tuuzatu wachikulire ucha kuti tichite nditumo ifeyo pa ulendo wanuwa akuti mwayenda nakoso. Ine nimaenda ndi chamba pali poti tione chili ngali moto muja muri maenda nacho chili ngali moto tipase na bule. Godi? Chamba ni masamba abwino kwambiri. Ndi mbewu. Pali ya polisi tu pano. Ai. Ufulu ndi umene uka. Pali ya polisi tu. Ufulu ndi umene una. High grade ndi imene. Ime gram imatokwana 2000 kwachi. Nde mukutani nacho mukwenda nacho pa ulendo amene. Timafukiza atu pachi. Ufulu wa chipembedzo. Section 33. Ya malamulo. If we are about rights, give us our rights. Sungani zimene zanga kugwireni pali ya polisi. Ulendo wanu wandaloko zotela panjira ndi zimene. Nde timaoneraso mane uri munasi ya kusuta mungoja basi. Ifeyo timagwirisa ntchito chamba munjira ina iliyonse. Tindi ufulu umene tikumenyera undi ufulu. Kamuzubanda anapeza chitaganya. Kuti achichose chitaganyacho abweresepo za nyuwani. Ndera Rastigomen wabwera kuzaphwanya malamulo 1956. Dangerous Drugs Act, Noxious Weeds Act. Izi ndi ndalama. Kagramu kamene kaka. Kagramu ndi aka. This is a gram. 2000. Ndalama zingati? Aka. Kuna mugulitsa bwana. 2000 kwachi. 2000. Alipo zatu wina magulitsa 18,000 per gram. Imene 180 million per gram. Muja imene tukuona kuti muli ndalama zingati? Umumu ko 8 magramu angati? 50 grams. Above 100,000. Above 100,000. Akakoka. Tikagulisa pa gram 2000. Gram 2000. 1000 gram. It depends. If chamba chilibe fixed price. We can say 1 gram 5,000. 1 gram 4,000. 1 gram 3,000. 1 gram 2,000. Kama tikagulisa 1 gram 1,000, let you lose. Is this high grade? Yes. Cheese. Cheese? Yeah. Nde muli ndikanga chepe mati mulibe bwanji. Ineyo chamba changa ndimalima sondeka. Ine chamba ndimalima ndeka. Mene chili mumutha kungotafuna basi. Okay. Chamba si chinthu choyipa. Ona ndiziuchitika. Si chinthu choyipa. Karundo ameneyo afungani. Chamba chocha mankhwala kansa. Chamba ni amene anafika pena pake mfundo zimene aukambabazi mwina sangazi fotokoze. Koma tinanena kuti mwanena kale kuti tiyambe kaye tamvera nkhani ndemwe. Ai kuti kafika pa bridge apo ndi pamene tinapange nkhani. Apa pali oimba amati Sam Chris nayeso akukondwera nawo ndi Rastigomen. Tingomfusabe Sam Chris kuti iyeyo wathandizapo pano.
Asenkrisi takuona ni mukupereka inu ndoyimba nama kudziwani takuona ni mukuthandizirapo chifukwa yani mwathandizirapo Ras Chikomeni chilo aya eneo ndili hapo angodusa ndili pa business akudusa koma sababu bwino Matala nchiro manganizo kongola Matala mumawana mwe yake Matala oyimba Asenkrisi akukuthandizani so pamenepo zopatsa chilimbikitso kwambiri oyimba toka zipangana promote ine ndimafunisisa oyimba ku Malawi azikaimba kunja international komazo zikandi one festival ngati 6 July ija 6 July tikuyenda makandi celebration ya masabata mwina atatu osati siku limodzi why siku limodzi why wakana masabata atatu masabata atatu vile independence kuzikala magigi tizaitana ina Burning Spear aja ana Bob Marley aja chifukwa zibweresa forex tourism ija ndiyo ATM strategy ija ndiyo chifukwa andu aja akabwa makubera kunoko kuzibwera anthu kuchoka kunja kuzaonerera kuti kuzaja koso chamba cha tuchi cha Malawi God. That is attraction ya tourism. Azizaja agritourism wamva pano Alex akuti asibwera azizaja chamba chimenechi cha Malawi tizatanisa ajina Burning Spear aja ana Bob Marley aja ana Peter Tosh 6 July ichi ndedi zikauti ni madansi kumpoto pakati kumwera Eastern Region kumene kujako tizikira tu ma headline ozaimba ndi Malawi akunoko kuzibwera anthu kuchokera ku USA kuchoka UK kuchoka South Africa kuzaja nawo chamba chathu cha ku Malawi while enjoying the music. That is tourism. ATM strategy janditiyo ndimene yoyo ndimene ine ndifuna zizachitika pali anthu achina Kiuma Lewes aja amapanga chani amapanga za mapoem their poets inali ndi chidwi ndi president kuti ntchito akuigwira boma ndilimene boma deputy president za vice ditesa za vice ditesa wakamera tangu aonetsako ntchito imene a deputy akugwira ndithu kuthandizira traffic kutuluka pang'ono kuthandizira a president akupeza ndithu mwayi wachakumwa ndongo autali funika kudyera kumwera nzantendere zizi akudya rokhatu a president a deputy angaso awo akudyaso nawo sungireni moti munaenda ukonzeka ndithu ife timakonzeka Rasta is always ready moti mizimbeyi munapakira ndithu mmagali moto mwana imo chindi chakudya faza kudya zathu zizovuta very simple and direct timadya zomera monga mango angakhala ovuta zimbe angakhala ovuta zinthu zoti timapezeka locally zimene timadya ifeyo peve ndizika mbali ezi natural people of Malawi ndife anthu achilengedwe kunoko sindikamagagule juice wa mango pamene kuli mango ndekuti zeru palibe pano tikunatuluka Alex pachakala ya mabishop anakamba kuti ayi ku Malawi kuno amaqualities mwina sakuonapo komabe mwina Malawi angoona kuti wabolaniko inu muzika pa Ras Chikomeni basi zose zija zikuloza kwa Ras Chikomeni mukudziyenereza osati kuziyenereza koma tiye timuone Ras Chikomeni maqualities yake ine ndindi ndalama koma anthu akundita anthu ena kuti awatsatira amakauta apasaina ake ndalama handouts ine ndaperekapo ndalama 2019 sinaperekepo kalikonse why ndimatsatira malamulo utsogoleri timati rule of law good governance imayambira ku nyumba chilungamo cha pa nyumba pano chifukwa ine mayi anga achamanditsatira chifukwa madzoti Chikomeni uchangwa chilungamo atalamulira dziwa amene chake sangasinthe koma munthu amayi ake angamusale okay wina aliyense anachokera kwa mzimayi chifukwa chake muzaona matali chiyena amati Mulungu ndi mzimayi chifukwa zimene amachita Mother Earth is to bring us up and to give us food zinthu zimene amapanga ndi mzimayi ndiye respect mzimayi ine mayi anga I salute anapanga chinthu cha mtengo wapatali chimene mzimayi wakuda mzimayi wa Chimalawi amene amavutika miyezi 9 atanyamula mwana wake m'mimba abambo akummenya makofi akummenya mambama akummenya makiki nkuzabereka mwana wa moyo I salute my mother sasa ikhalirira misonkho yathu ya Malawi zapeza atu aphalano iya pacha mumayenda atu wapasi Jesus amavala sapato yanji amavala Timberland apita mukatenge ndalama Jesus samavala Timberland
Do not be afraid with the outside appearance of man. Ine sinimaopa maonekedwe ya muntu. Chifukwa muntu ndi chimene chili mkati mwakemo. Mwamve? Give thanks. Yeah. Muntu ndi chimene chili mkati mwake. Anthu akamati chikomeni samaona mmene ndikuonekera. Amaona mtima. Ma 5 pin ndi akuvumba. 5 pin akuvumba tu. Ineyo ndinali chikhulupiriro. Mongaso inunso munanenera. So wetu mdziko muno rasta. Sinatulukeko kunja ndiye ndi passport. Napanga passport yanga 2015. Kunja simunapiteko? Ayi. Chibadwire. Koma ndi passport ita October. Akasangu sankhani kukhala mtsogoleri muzatuluka mdziko muno mapita kunja. Zonse tikutale apa no. Tathokoza ulemu wanu. Chito imene president amagwira ngati kumuloleza kupita kunja akuyenera kupita kunja. Koma kunja akusakhale ngati kokashopa kapena kokapezera makobiri. Munthu uzikutisidwa ndi allowance, uzikutisidwa ndi salary yako. Ineyo ndakhalapo ndi makolo wanga amagwira ntchito mboma mpaka anapuma ntchito mayi yangayi. Amagwira kwa accounts, amagwira ndalama zonse timawerenga nawo. Koma sinave poti ineyo nimawerenga nawo. Mpaka kunabwerapo akuba 1997. Ankaza atenga ndalama kunoko kukalipira malipiro kuchoma veterinary. Kunabwera akuba ankafuna atenge ndalama zija. Ine ndinapulumutsa amayi yangaji. Kumifuti. Ndalama zikuvumba. Kunoko nde mwina kuja timachokera kuja kukulenga. Koma kunoko ndalama nde zikuvumba. Osati zochepa koma zikulu ndithu. Ineyo anthu amandikonda. Koma koka kumana nawo kumasowa. Chifukwa sinimaoneka. Ine ndikaoneka pali cholinga. Because Jah appear and disappear. It's a matter of time. Ifeyo tikuyimira anthu akalekale. Rastaman is a mystic man of the past, living in the present, stepping in the future. Nazarite analipo kale, Numbers 6. Timalumbira. Akuti to man of the past, living in the present, stepping in the future. Mystic man. Numeri. Yeah. Numbers Numeri. Nazarite. Numbers 6. Pali chowinda cha Naziri pamene pali ma dreadlocks. Ma dreadlocks ndi lumbiro. Ngati ndinalumbira kuti nyama sinzaigwiraso because aso kulumbira kuti ndalama siningabesa boma. Ndipo zatheka 5 years or 1 tambala. Chifukwa chani? Ndinalumbira kwandeka. Popanda kuuza aliyese. Vow ndi chinthu china chake chimene Hana analumbira. Neneri uje prophet amangoona milomo. Kumaona ngati waledzera Hana uyu. Koma atamufunsa anandiuza kuti ndine mzimayi wowawidwa mtima. 1 Samuel 1 imeneyi. Ndikanakhala ndi mwana. Ule mwana. Ayi ndithu. Akulalekera. Zikuoneka kuti ndalama zikuvumba. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.